is a mani apnes? Sport. Sport nie na randa. St. Vincent's give us the kuchuk sredjem. Nie. Mama, patkit mama. Jok, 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 jok. Ovo im je. Baba parmak, baba parmak, handa se tje. Mana nie, mana nie. Selam aleikum. Mashala. Ай! Ай! Аша! Аша! Мина! Сырайнен, сырайнен, тоқта... Тоқтан ішінен баштын назы ирласын. Назы мүлкін ендін, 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 қызым. Қой баба пармағы да қой. Ана пармақ, ана баба. Пек саллама назлы. Баба пармақ, баба пармақ, қандайсын сен. Мана мен, мана мен, селам алейкум. Ам, болы. Ана пармақ, ана пармақ, қандайсын сен. Мана мен, мана мен, селам алейкум. Ам, екенде пармақ жаға. Тата пармақ, тата пармақ, қандайсын сен. Мана мен, мана мен, селам алейкум. Ам. Бе-та-та-та, бе-та-та-та, мен сен басарым, мен сен. Менді ұнұттым. Каде пармақ, каде пармақ, қандайсын сен. Мана мен, мана мен, селам алейкум. Ам! Ай! Ай, қана күчігіну япен. Әздіңмен көзім қызып. Дерейхан пармақ, дерейхан пармақ, қандайсын сен. Мана мен, мана мен, селам алейкум. Ай! Мая, не ол? Масна әттір, масна әттір, мен сені тапарым. Герейхан пармақ, герейхан пармақ, қандайсын сен. Мана мен, мана мен, селам алейкум. Ана пармақ, герейхан пармақ, қандайсын сен. Тоқтаныз, тоқтаныз, тоқтаныз. Мен. Сіз қанда келдің ішіне, оны айтыңыз. Біз келдің ішін бабамыз. Біз келдік бабамызын еш еріне бабамыза ярдым етмей өлі? Герейхан, Герейхан, бақ мана балачан. Герейхан. Масна баба, масна баба, қана сен, мана мен, мана мен, мана мен. Назы, отыр қосын. Ана түбіне балачықларының севге ашыламақ ана тіліне құлақлары алышсын, олар әвінде, интернеттен әп ана тілінде видеоларыны бақытсынлар, құлақ алыша, ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мен. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері, о, бізім тіліміздің байлығы.